2-нче 12 сыллаакка биһиги республика битигер саңа соккон олокка кирбите. Онно төрөт ааттарын сүргүтүн багалаак жын быраптыра мектелинде. Араспаанне аат толору сахалы суруллар кыктамбыта. Оттон бу соккон олокка кирбитин кенине туухулар ийбаарый. Быраптын төһө толору туханабыт. Итиэнне бу соккон толору күһүгер кирин үлелиэдигер хангыстар баалар бу. Хайтеке хенен эсетигур күндө карачылар бит биги хагас эфирге үлебитин сагылыбыт онда бигини кетер бирге болуп кетерин рабыт онда тоните беримин сагылыны нене эпитим курдук сахалы аттаны тоһунан бүгүн биги сүрүн тема бүхүтүн кепсет экпит оттон бу бебит төрөбүт төрүт тубутунан аттанар бут төрүт үгестер бит үгелер бит аттарын инжесил жар бут онда сахалы тылынын аттанар бут бу эпитим курдук сахна сокон кирен мектелемите бирапыт тын толор тоһана кыктам Оттон бу билиген олор ийкеннеттен төһөлбэх кихи аттаммыты итиэнне сахалы аттаны туох уратылаага жиктилеага итиэн оттон жон серге төһө бу бырабын туханары бити ол туханы бүгүн кепсетиэкпит эхиги бэягы сахалы аттаны ахатиитко күндүк рачылабыт онтон бу итиге эн коридургарыңарабын агыс 914 219 сүрбекке 612 диэн бихиги whatsapp номер бит бар итиэнне бихиги 3 эксперин ырдыбыт ол эксперттер келер төхмөкетет керектере онда 412 14 39 тең телефонуна эрген келеңит бэягы саналар бүтүн да тиякытын сөп эбетер ыйтылак булакытын ыйтылар бүтүн эме берекетин сөп төктөктү кыттын доктор оттон кыхын саха сириттен сагылымнар бестибел үгөз курдук бихиги саргылаак саңа жылы көрсө дойду үрдүнен улахан бестибеллер бихиги ким курап бутыгар жукускайга ону мөкөн улугар бараллар бихи аспи берилер битирме кепсен турардаакпыт онтон бу бестибел бир саамай сүрүн тергедылы миннигез онун элбек жону темер бир тирэхине бу саха сирин антаны дем болар онуха бу саха сирин антаны күрэкка мас тоң балыгы кыхыга мастер класс ыттылар ондон мен бири деле ага максим гоголев сылжынже тоң балыгам сайды ону көрөгүн ол мастер класс болгонун көрүң баары тоң балыгы кыхыга туугу эме үйрөнө калыйбыт кине кайдак балыгы кыхаларын балык кайдак үчөй балыгы кухан балыктан бүгүн саха сириттен сагаланар фестиваль тарилиягаттан олоктоактары онно ыылжыттары сылын аксын үйөрдөр Бу бүтүн арасыя тахымыгар ыытыллар тарэхин сагаланыгыттан сеңэрэчилэрэ элбэтэр элбэн дойдубыт тас кытта ыылжыттар сөбүлэн интерьерген кэлэр болулар. Легенте курдук кайдырында. Легенте мэнэ кэлэр. Эбэ дугай бүттэ. Мэнэ кэлэн бүгэхэгэнэн кем тихинэн кем тугунан дэвэк тудук. конкурс кемигер бу маннык бу сатабы тадан табылган берме бербе деди тойда кана бу балык бут каратык тулугу сабит там хого сабит кружкалар бут бу тулук болгон таксалар достоджалар 1 декабря в спортивном комплексе «Триумф» состоится праздник строганина, который включает в себя ряд мероприятий, такие как выставка, ярмарка «Серебряная чешуя», где будут представлены работы, созданные руками мастериц из из кожи рыбы, из меховые изделия, поделки, игрушки, сувениры к Новому году. А также пройдет финал с презентацией гастрономических блюд в рамках кулинарного конкурса «Путешествие за вкусом». А основное главное событие этого праздника, конечно же, конкурс «Строганина», в котором примут участие 21 команда с городских и пригородных округов –
а также будут представлены предприятия, отдельные предприятия, которые заявились на этот конкурс. И мы определим в этой программе лучшую команду по строганию замороженной рыбы. Ну, холвара, не мотат на рыбах полная, я раз. Ким, когда кто кудюр нас? Ходим, холвара, еще дик эмилиан баран каята кабу. Тон полная его. Он там будет ехать, теперь хэм бисыла. Он эмилиан дяка была, когда баска бара, чао, бли, уже кайдак бара. Хайя кэнсэ. Да, хайя кэнсэ. Ну, балыгыда ғана мемер епқа себе бітке. О, жас үші мінес болы? Вот, икі сәт түтін. Сорылан әрбет. Шпұрыл баңқа түкітік мұның әрі. Бо туа тоқ болар. Арба. Тиритин. Бырағалы бат хәп. Строганина камер тоққа уроқ хәп. Бұды алыра нәхәр бәтін кәне алыра түр ура. Ехет алыра түрсәп. Сен бір пүттәрі кәне күптігіне күрияған. Онның? Треугольник кәне. Онда духовка оқынсы. Бұлған температура 2-3 градус. Баттатан бірін. Оча чипсы болалар. Я бы уже один не мавар, да? Ебенкілер не малары. Ебенкілер не малары. Орион қолғыра қаста неманы харазу көтер еққап, қолғыра бартын харазу бірі де қанса, ел көңір баққа бірі принципін әрі көтер еққап. Қолғыра қаста неманы бейді көтер еққап, қолту бартын оғыра мәлір, онына анырағыда күшті бәді бейді құшыққында мәлір. Чё ебай этих бартын гиртенгем стыр? Ёлка дина, тэр. Ёлка, ёлка. Ага дилла ёлка дин. О, он и бир, ту он нам барда киен келді. Ага. Болары тұрар фестиваль бір бастың түгіне тоң балғы кәрға Строганина 2019 пен күріқтегі болар. Оннан аң бүгін сәтінні сүрбағыс күнігер мастер-класс ұйыптылар. Манна сақабыт сірін білдер сұрналыстыра, спортсменнара, үріғыттыра, блогердар, тоз дұйдыттан кәлбіт үлжеттар күттігіні болар. Мастер-класс Строганина 2019 күріқтегі көйіл ақтыра Алексей Птицын, Матриона Угапьева, онна Николай Атласов көрдірділер. Балығы кәрге қанық немалар балыларын әме сұрдаттылар. Строганина ден бұл ғамай білген бриндовай тоқ аспы болар. Бұл аңдай дұға күхпытын көрдірір, маңық экологический чистай астақпыт ден. Бұл қайдақ көдігі жүгейін, бұл этиник көрдігір сығылағын, қайдақ күнан ұлатарын, Оны маңдық мінес ас барын бе, аңдай дөк өттір өқтәқпіттен әтек қанады. Туристер көлектері маңдық өріндір, оны тұң бәті тұң ғаш өйес. Итилі де бұғардаққа, тұмнылы да етаққа. Оны именно бұл Строганина ден болғаны бұл бұл тұқтен дәкас тұт. Үнірік үші экологиялы ақпыт, ұлыған зауапыт, тұқпыт соқ, оны бұл даже сегейді еқпыт есепті. Оны бұл білгенер айылы батақ, бұлыр-бұлыр қаттан бұл традициятын ұмыны бақпыт кенеме көрдіріп. Үлджеттер сүрдегін доғыян тұран балық күхірге өйерен нелер, онына бұстала суық бәйлерін подпишіктерін күтті бұға саналарын үлдейін нелер. Ата балық бұл реңі конкурс қайлақтары күхірін көрдерділер. Кендік аңаны білдейбі текінады, қайдақталары кепсәтілер. Бейгет әне талар бүтігер, онатын бәйбіт көрір бүтігер, жүрдәқ туалақ болға деп. Ол ең білеген, мен санамар ақсыне бастығы күні өріме Джон Сергей кәлін бұл күрегі, бейгеттін сақа жолы, сақа хереттін балығынан аңды үтігі білдер болға. Оны кәлін көрілдері болдыр, бәлігер туалақ әлбәғі білетілер дейді дейін бар ол. Оттын Онна келбит жон болғымтытын тардар сенгерер күна үшіге өсі үшіге үшіге ұқықтары. Саңаттан саңаны айы тұту, қайантағаны бар болықта. Бейі сақабыт сірін жон нұры бұқы бары патриоттар.
кенелер бу бейлерин төрөбү дойдуларын кыданнак кыгымытын аспутун өлбүтүн балык бытын бартын коюлар олар бетер аганан үлүнөн эре болбакка таңганан сабынан эре болбакка уран тарбаганан көстөр. Наха чүгей олох этергадылы бу балык амтана билдибик курдук олох балык кыгытыгар биге бу билеген хасны неманы көрдүбүт. Отон биге келер түймөк бедер сүрүн кепсетибитигер кирекпит сахалы аттынын эти дуден итиган оха хеге ме хоруйдан хурилурун вонна сахалы атты муджун бар булактарына ме итилак булактарына итилар бетін толырын. Отон билеген биге чорапчеттен келбит сюжеті көрелім. Тауханы сылдар саңаларыттан сақалы концепция алыққа керен, республика суверенитет алылан сақалы аты бери тарғанан барбыта. Ол күрдік бүкеліңі сылдарға сақалы аты бейінен әрі бербекке, оғалы күйі ден аттыны сақа жонын ұртытығар әлбәнерер. Онтан бүкені кемдерге жон ағатын аттын, Арспанияты неме сақалы аттыны болылар. Қолы бұр мұшчыт күйі айылғы егіндебі күрдік. Онна ким отто кини игиндеби кудуче эти агаларын былыргы жондорун бүгөлөрүн аттарынан бейлери аттаналылар онна ону Арспания бытыналыналылар. Аты бери олу сулхан солталак. Колобура ого күстө солталак аты бердекка атыгар баттаты немесеп. Ол дейин келеңи сылларга эдер жан аты талаларгар кичеен туран солтатын көрөн ону теңе төрөбүт күннен ыйынан сирдетен берер болулар. Маныха сүрүн ыйынныгынан сакабыт сирин биллер антропонимига, историга, сурячыта Михаил Иванов Багдарын сүлбе атта талден кингете болар. Жанар тоголон сүдде антенедик аттачылар гынан баран тохорогор наха күстэг аттар берелер. Бого жылкаты тохорогор тын кини ники жылкаты аньюра болу. Ата таланна ин кихи болан улатар боллагади. Ол ин жанар оголорун аттылар сүддек болгомтулак тусаналар. Ата бары биле битти. Хамай сахалы жанатын ерепке кинен бигеттен биллер чонай бит. Кен туттар чонай бит. Багдарын сүлбе болар. Бүкүрдүк сахабыт төрөт культуратын умнувакка сахомук болар бытын бигергетен туран сахалы аты үксөтө турукка. Нургияна Осипова, Эдуард Макаров, Чурапчы. Эти курды готтан биги кырачылар бит эмеков стига кыттыгын бу WhatsApp-тын ыллыбыт онуха агыс тоосу сон төт 219 сүрбекке 62 ден нөмерге хаяндаганы бегасыналар бит сүрярын. Онда оттан биги келер түһ мәхбедиттен сагаланмы бу сахалы аттаны сокона төһө үлелири олоқты керетер ту халдыстыр баллары онда жон же төһө аттырынлардан эрелери бит. Энне кыха ден уола ден сурулуу тугар кайдагай. Онда сахалы Букуба, диге паспорт бүтүн документтен тууралуу бүтүгөр кайдагай. Ал тууган кепсетек бит. Эң үтөрү бирге болун кепсетеге кыргызгар. Экитенчи 12 сыллакка сокон таксыбыта онно биге төрү тапытыгар сөргүтер битигер оттон улахан бырапта мыппыт араспанья бы сахалы апыт барата сахалы сурулар кыктымыта. Бу олокко толору киритигер билеген туу кыргызстар баалары этен бу сокон таксыбытын кенне жон серге атынлары тыта төхөксетини олтунун бүгүн кепсетекпит бастан бу сахалы ат туунан жон санатын үлестирет. Миха бу тарап битерин бер биттере. Эбем хам аттырын инде окуду. Хам атынын олен олар тарапынан мол. Хаклы атын эмеде. Урут билин уже атын уже сардам дөлин. Атам бап. Олар көр сендерге сагалы аттар бал. Сени ме ха? Эрсан ден аттак, Эрсан алак болдун ден аттак. Тоолур курдук, арангачылы дегенде. Атын арангачылыра болу. Мун арангачылы дегенерине бит. Билген оголору хакалы ат технологи. Ага, тоо дегенде. Оттон хакабыт туго омуга мандык булла үтүн хап булла. Ага. Барын үчөлү кепсетелер хайылды. Бие кирген ха бу жондор апытыр үрөнөн калды бу. Жон серге барыта бии билген ыңырылар апытынан. Олбура мию Николай дегенден билерлер. Оттон кескил ду туга мичилду мичилду манжи аянду ен атак болак менен мигин эжектер о бу коңор бу кайда болду дегенде согуу булуктар ди сахалы аттын эмеде
Уанна баланы солтатын бұдық тебен қолы бір саға кейтігер, кей дұғатығар бірігер, өйгер санатығар баратығар чүп-чүгіс болар. Мен қолы бір сақалы аттағым болар. Бәйбін жәннақты хақа күтік тады хананы мәте. Уанна баланы мейін саға болар бұттан астыны мәте. Мейін оны хақалы оғылар бұн етер бір ханғарар бар баратығар. Тоқ болады. Төхі күйіз күрдік болар білімеңе күйіз күйіз тоқ берер болады. Олақ бір барадығыр. Сондық олары тарға тоқ мәдер? Олары тарға болнағына лична мәкіға сахарын қалым. Сордағы? Сордағы мәдәт нәға панәлінейді. Тоқыра... Сондағы? Тоқыра мәнік типа айы сені үйіне бүкірдік болам әді. Болам әді. Он тоа е мејди, мари борсто ја купи тоа вола, кијте го мати уларте ќе ете, белигин да барани уларте мете. А хале аттанер да тоа, ајал ден аттане мете ини. А джулусти е мете беа. Аха, джулус, джулуста. Бетам што бад ги елери. Уларте хајнсек. Уларте хајп тоа, хох мин агаман е атаво тапнан тој умбулај. Беа ма пане мисе бли умб. Са хале да. Ова. Тоа. Пепе. Интригија бакинду, барбакинду. Бабапа. Тоғар бақылы? Знай. Бұрғыя наңынде, наға шой аттырды. Бұяк бұл ұрыт білі, бұртан ұшылы аты берін кәсіптерді, ұрық көкемінерге. Онтан білігін оның аттаны өмеді. Атта ұлартарға тұқ мәді әрі? Ұлартарға наға дүкімінен білі ұлар еріңін. Үлеетке еқа мәйі болу дейханы болу. Онты ұлары тұқ мүсін. Уларды емеді. Күрден де бар уларды тұқын бағарабын сақалы. Сақа тұннақ кейбінде сақалар көр сақаны бағарабын. Сақа олар әлбәтіне сақа атта оғын. Тұн мен көт үйбінде. Қаржық кені көті. Өте кені де батырыш өрді жан сәрге ғанатын хетті біт. Үксілері қайдағыра докумоны әккері тиеті бәттен әтелері біт. Оттан бұ қайдағы онына өсенің түхі маңық ұстық үләні бұ атылыр ке. Ол тұғының кәпсетті біт. Күнді көрәшілер біт кәпсетті күттіңін ден өсті. Үліңіравын ағыс Түркенен. Түркенен. Масылына түрен. Түркенен. Ағалырыққа бидді-бидді білігіне тебет. Мен атты бар Айтелена Анатольевна Кривогорницына, ЗАГС Джакузская Коратка Салатын Сөрінері специлігі, онтын Аделия Николаевна Скрябина, бұл ЗАГС управлениетін Салатын Салаятчытын әбеғіне әнт олар атчу, онна Игор Револевич Николаев Гуманитарны Чинчей Институтын Сақат Алын Салатын Наука Алын үлігітті. Де, бұ сақалы аттыныға сахарынды барын аттыным дейлілері бетер, мен сахырдым дейлілер. Ете сасқы күрді қатчақ бар да атылыр тегі? Сасқы атылыр тегі қатчақ соқ. Білген 14-дің толбытығы төріпеттерін көңілінен қандық бар аққа ұлыр тегін сөп Араспаниятын, атын, оны ағатын атын. Өтшетуғар болағына оғыны ат Өчемін әкі өпіріс көрін келер. Оғына аттан барын, қолуырай бұ үс төт сылынан әбетер, үс сағығыр, төт сағығыр, кене атынлар тұқтырын әпті, олығы білетіргілі өнді үлігіне. Олар тұқтырын сөп, оны түріп бітір бұхар алылар. Ман олар тұрға отдел опеке, оны попетичество ден бар, оны дүкімен құмышсанынар, олырын аттарын. Арспанияның ұрдықтырын сөп, онтын аға атын, оғы ағатын атын, 14-дің толылыған нәрі білді ұрдалылыр. Сәп, жәте атыл ұрты тұғының кәстеқ бұтаны білеген әпіпіт етек кетуінші 12 ғылаққа ғоқон тағысты деймін. Жәте ұнуға бұ ғоқон үлетін ғер кейірбітін, күйігер кейірбітін кәнеттен тұғымытлары барды, Республикадың
агатын атыгар күйха, онна уолла ден эби сурен берерге көңіл бербіте. Маныңлан әттіққа бұ білетені теқанада бұ хокуын саңа төрәуі тоғылырғы, кені төрәуінің туғынан ақтыны тоғылырғы әрі сұрылдар. Онтан білген бұ бір састақтан тоғызырықтағы оғылырғы ете бұ хокуын тұтылы бат. Олады қайдық? Hangi ağıtlar bulaktırın? Sana ağıtlar bulaktırın bu hukukun ki hılga kit bide. On tanıla sana türevi doğulur go. Ere manlık bırak. Sana türevi doğulur. Sana türevi sana ağıtlar oğulur go. Ere sığın nak bu hukukun. On tan inniki ağıtlamıt oğulur hılı burun. Uje tohu sürüp tağ oğulur go. Bu sokuan ülelevet. Дякка сыгына суах. Бу хакомут итинне бир катчакта. Саңа төрәбит кыгыл огыны аттылар гар эре туттулар. Холабрын мин огым уже эрде инники документне мит тоғы сурыгын ылбып боллагына бу сокомга олагыран мин кине агатын атында. Кыен улардар кыгым суах. Батулахан жан. Батулахан жан. Улахан жанга бу туттулон сеп ол Беги улебитигар туттулар федеральный закон сүйстөрдүн үс номердех абактак гражданского состояния деңге олугуран улахан кихи уларытын сөп бетин багатынан. Ол эбетер 14дүн тол бутун кеннеттен. Аха төрөп бүтүн көңүлүнөн онага сагадылы да, окуна сагат тетелик огого төрөп бүтүн көңүлүттен уларытын сөп онтон улахан кихи онага састырттан ага хастахтар гадлуже кимтен дайып пакка бэлерин багаларынан аттарын распаняларын агатын аттын толору улартын сеп. Өчөтөр буланы бу 2-нче 12 лах кирби сокуннан олгуран кине кыха уола ден болбат. Иннике 2-нче 12 сыл иннине төрөбүт оглорго бу сокон аха өтөндүк болор ке хо аны туран бу иннике төрөбүт оглор агатын атын бу хоконго логран кыйнылар паттар тоо тетирген семейный кодексага 14 тери гаддылы ога ата араспанята апиоканыңы улар яр багылып жагылынан Өчөл де коммунина кредити де барар. Оно барытын ол апекайын көңүлдүр болгонун билди. Битти. Игорник Ирволевич тенгинди, а Николаев Гор Николаевич лист. Гор Ирволевич, эн буллагына бу анал ана менен сакылы акка научный үлө рыбыкку. Былырын кемиске битим. Быйыл кандидатский күндө. Кандидатский диссертациядан учулыкта. Эхилеттен учулы онтун кинеге болган таксыкта, онтун хакыктан эми таар бир кидин аналакпын. Итерем которун. Бу сакалы аты талдык. Ото акылыр патак бикин. Бем апрын то улар патакпын, улар да анам ок булара, табий хевеске жондорундун. Ап лорин данатын кандар дикти ба болуп жатат да. Дөнүн атта бут аттарын кандагылар билген кеби хыккыны. Отон бем отон тул кызыгын дак бу деген ден онтон кандарын бете таксан келипти. Себеп жеше эн үстүн үлөн тугунан сихли биги келер де чүйүм хтер бетер кепсе бит араган хажикти булак. Жи бу сахалы ат ден биги кара чүйүк кытты харон истен кеби кара алло. Ага истебит жеке хана. Алло. Тургурум. Драба. Драба. Мен эти маннега тарыгына буна. Митри. Бу параметр го ижия тухары наха юча абадалыттан кулуптан калып туйу каланды бут. Вонда эңеге намбыт бегети манча вонда ванча болары тапты юча Марьета Ивана урурга яга чанден катак бетте демирия ден Жебірейді санабыты, етібейт білігін сақабуылары тоқтатай жәрдейімін. Онан өте, анаттан төліріздің бұты бейді, тұғынан ұлық болар бұтын білім, білдің бұты дәр. Босқа мой бұтын чыңетен, бұрыеді ұлық бұты өсері бұры болар, бұр сақабуыл баққа бұт, жең сақалы аттын еқ бұл. Қолор бұл маңны кәлен кәпсет олары, жанлар бұқа бары, Ючалы да болуды, гректи аттағы жануларыларды. Тоғылары паттырыны иттақпынан әмиетімен марын әппі қардавын әтектірі. Тоғы дейді қауыл ванька, ванька боларып тақпытын ючалыға, ючалар бейдіне ордық, ауқаз ұрттан сөлтияттан ордыр уақтара жуап еқтары дейін атты. Онан сақа боларға өй сана кейір еқті. Оттынан бәйін сақылы аттақын кемден? Бар. Тогосу, а он тосу лаху лаханы рейну варит тарбитам.
жокускай там барамын туакта. От эти все псевдоним дене тутталат, тохолор талбан ден. Дере? Псевдоден латын тылыттан сымыя ден, ним ден болана ат ден, сымыя аттаку шпион күрді болаға дейін. Тохолор саран кылыш бақыты беағат. Біттім. Сәйіп мақтар көрәтші бар. Өшедегі елбәт ебетті, бағасты бе қаман ол адынырық қанғыра. Күнді көрәтшілер бейт, білеген ұттын Сы береме ол ебетті. Ече ғана атын тұқ тиған дейді. Олақта бейге сақалы күппудына сүрбетіне сақа ола лік беттен кенеді. Тағам әйіп кетер, білімнен бұлық таққым ба. Күнді бейін анағын сақылының. Тоқ білімін адының не тұтын? Итінде мен қолы бұрын бәйім тұз сынавын әтір әбіп болақынам. Мен кейі бұл сақатыйыта бәйдің атыттан жүгінен ұлтағын тұтылуға суақтыны дейхпін барын. Кейі бәйді іс тұрғынан сақалы сердәк, үгестерін тұтығар, өбігілерін үгестерін тұтығар болағын қолы бұрын сақабын дәнен сөп болаға дей. Ол қайында аттың дем болбақты дейді? Аға, қолы бұрын аттың әрі тұтылды баққа. Сәбде әтеніне ме бағар ұтарылағар жан бар болақ қатын әрі әң кәлеқатын сәбеті беге көрәтші бі көрдік, қылғыз рекламатықты ұтантың көрсек бі Сақалы аттанар боллаққанын ұтчылы сұрылытығыр ғарар еді ғаннағыр аян солығыр сатыр сәддер бет аттыра сатымында соқтық сұрылыр. Онан кеғе ата, сір ата сұрылыр егер болғымты ұрылықтақ сұрылытығыр дебіттер. Джон Джанглы дебіт күрдіктен әте, Джон Джанглының сұрияларын тәлдер. Ете күрді күрәтшілер бет, мен хайналағатын хүрен ең, онын сақалы аттаның әтті дуаден үйтіға хүрдіңдан. Бейгі ватсапы темірі үләлер. Деп, онын бейгі кәсті бітігер, керек бітігер дері, бұл маңы сұмтартын әме сүжет кәлі, бұл сақалы аттыңынан олы сентерейхіне оны бары бейгілерін көрі Арылақ Нұрғуяна келбейер күйіға дөкіменің көрдірдіғына әбетер жоны күтті білсі әрігер атын әттіғіне сөғы мақтая істелілер. Кені 2-тіхінші 14 сыллаққа саққа әмчетті қарата аланы күтті алтыған баран атын толары ұларып бұта. Арыспаннен боллағынан бұд ұнтарылығын арылақ негелеттен түріттіғын бе. Олғын арылақ болым бұ арыспаннен. Бұл Аха, онда Нюргияна дейін, то бұл оғырдақ біттен бір Нюргияна дейін аттылар әді. Аха, ол Нюргияна болым. Онда бұл келбейер күйі дейін ағам біле таптал оғырдақтан аат әді. Ақалы ол үйін келбейер күйі болым. Келбейер күйі Нюргияна бәйтін аты нәрі болбаққа бүтін же кергенінен ұ сақалы аты еңерінелер. Кергені әнетті йола талбан ліппе, сұнтардағы бағары ұтары оқсуғар сұлыспаға үләлер. Кені армияға сұлыспалы сылжан, арасы мұқтары күтті алты харыгар сақа әрәрі ночалы аттағыттан аң бастығытын онны күбісті санабыта. Оның кергені апытын ұларыты қаден әте келлер бітегер тұта сөбіләс біте. Атын ұмықтар бары бәлірін аттырының, ұмықтар аттырының жалар. Ол Пакистан бұл, ол Ингуш болуын, ол Тувинис болуын барыта бәлірін аттырының жалар. Бұтты, ата бігенде ақаладын әбіт күнен баранын әдейін ба, атта бұдейін барты русқа бігделер. Насионы қаддары чейін әттіқа, өджік әттіқа күмістан алдым. Хақай бұғытынан қайқалылы ақты ханы бұл. Әрдеттен әтәрәті бігі қаппын ұртары жауынен. Ота бастан әтәғай бәк құрдады. Оттан ұжы ұлғартан, ұлғартан кәрі бітер ұжы әтәғай бәк құрдады. Ота бастан үйерімметі құрдады, үйлөйіне жәнің ұрады. Оттан ұта арағынында, үйлөйіне әті, ұрғы Бұ күрдің әдір ғал төрөбіт дойдуларын, төріттерін атын ұлынан олоқпұт тұбұста дейін әтелілер, онны көрі болын. Оттың жа сұнтарға, кәннеке сұлларға төрөбіт аттарын ұ сақалы аққа төхі ұлар тәрәбіттері. Оны біләрі Закса Аделгар тейді біт. Здравствуйте! Бұрағылар ол. Беге бір бапырыс тақ кәнді біт. Бұл келінге кемге жұндар бұл төрәбіт аттырттан атынаққы көхеттерілерді бұл ұғақалдығы дағаны әбетір бәйлер әбілдер аттырығы. Де ұнтарға қайдағай? Аты оларды үксін ғамай әдбәқ төрәтінен бұл жұндар документарын сағыланығы болғыр. Чақолы бұр қайдақ деқ көхеві бұл тәңнік иһілілер ғынан баран атын атынны құрылар аттар бар болалар. Наталия, Наталия, Ангелина, Ангалина, даже Алена, Алена ден иһілілер аттар болалар. Құрық жұннұр аттырын өбілі әбәт болалар.
хороктор болланы ийтипле бит агаларынан аттарын улар тыктарын багараллар. Хороктор төттөрүтүн жиңнек агаларын аттарынан эми барыктарын багараллар. Онотон бу келинге кемге сака культурата сайдан иһеринен жондор итегатке онна итегаяннер бу холо бир номерола күбелебите дийендеринен эңин ат улар таллары эми тор. Ат киһи олугар туоксуолталаагый, ат тиенөйдү бүлге Араспаанья, ат бээте уонна ага аата киирер. Кыыс ого аналынан ыал болан Араспааньятын уларытар. Сорок жон өйдүүрүнөн Араспааньяң уларыйдагына кергенин төрүттерин араңачыларгар кийраган диэн этеллер. Бир ыал болор буллактар эди, но мен ханабыр колубура ыаллар бир фамилиялак буллактарынан ордук билет уактыналар, хомоголохолдор. Аттар били фамилиялары аттанар очанын келинер бир маннык хомоголохан болоннор ыыл биге тирактак болоргар ити ыыллар бир фамилияны алалар эми ошого дегенебин ол күн амыран болоанын колбур хого тогого аген болоктарынан кыыс колбур агытын атын ийин агытын фамилиятын нүтерен баары тараспаанитын нүтерен баары болоанын кылыннар боло ол эми өптөк. Сахалар киһи аатыгар киһи кутун сорого бар диэн итагайеллер. Олиһин аат улахан суолталаах. Онон саңа төрөөбүт огого аат иңерерге болгомтолоох болуканаада. Сорокчон оголорун Люцифер, Сатана диэн аатыыллар эбит. Кухаган эйгелээх аат киһи ологун отуорун алжытарын өйдүөккө, өбүгелер бит үтүүгестерин умнумуокка, оттон үчүгэ яат киһи ологун сырдык кере оңорун сөп. Сүнтарттан Нюргуяна Харчасова, Вячеслав Борисов. Эти курдус сантартын келби сюжеты курдуп бүтчү. Гурулович, эн бен бу берип бүт үчүнө кии буларын бүтүнөн. Эти бунурген хачасы өтөттө, ол индене көрөчүлөр да ханалар эпиттеригер бу ат кии хорулу улхан деп. Күстөк пая ат берен баран ол ат метрге ылы биле уюмун сөптен. Эти кайдага итти бар булун деп. Тогоро та билен көңүлүндө батта ким кайда турду бутуна кайда баратынын сөп, кимде бабу хай хуок батта огондо түнөн. Олар тогоро маса байдык. Тоғаннан аттанар бүгі байгы көсті бәт бітті. Бір әреді қысы жұмпы бұтан ауыз бітті жекет. Бір дейлі? Бір дейлі етереген дұлы. Ол ата туғары төт дөрті бөтігір ұстық бар болынаға. Мен әк бірақа ата бұлырғы дейлін хелісті болын итағалдан. Итағал бітін күтті қығында. Итімді әуелген болын. Итағал бі білеген тұқты қағаветін. Олақ бұлырғы бұл бұдақ болынаға бітті. Арғиятын ауыз. Он тұппын хүркіті хатаны жай итағалеген дейін үрүңө айтайын мутан агала хатты бут ол херинен онду каддылан келени хер ол херинен бартын ол кадда олар инде ап деми онду бутан камсан хер болган отчетлор кене кеттик олгор жайер ден та ато ким кадда мухабатчетер кен жа болот олар ары мен бир колбурдакпын аны эппеппин билен туура кимне бололарын бүтүн нүн учулу аттарын бүтүн жекирген олар бүтөндөр балар кеддеген бийти иптер бан колтулаган колтулактын ырытын баарын бер битим анан хурем бер битим тен баягы көрөрүм ден. Буларды бүтөн бийди келип бите, ток бар паспорттар деген көрдүр бите. Оголто келгенде, ол кенттен жылдары колары барды бизнестер алып. Үйе бат. Топсам, топсам барып. Түй. Анан күнбүнгө да то мактан ханалага, то мен анык бир улахан аңдым жана алып нере өттөн колабордор баалдар. Сеп отон этергөл хана күйө деген мен айтсам. Бие көрө чүбүк тарыхты каралоо. Итеке анан Здравствуйте. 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 Ити ат улар тахана биги ЗАГС нэмге барар. Ат улар тахана хорог жон судургу ба курдук өйдүлөр. Келлелер даганы биги маннык аттан ыкпытын багарабыттен тутатына документтерин улар так куактырын багарылар. Аны биги үлебит итине барытын катчактыр, болжоктох, кемейдех. Олехин аттарын улар так касап болан баран ити барыта биремелех, кемнах, кемейдех. Би аны бапсыбаппыт, арай бахарабыт тугу дем. Биги бары Российская Федерация граждандары болар бүгүтнен биги документтер бит барыта нучылы тылынан сурулганлар. Паспорт бит болун, ИНН бит болун, СНИЛС, полис.
Aha. Ondan bu Sakhar Respublikatıgar iki tıl sokonnay bolan bihigi dökümemmitigar. Gıtaas salatıgar da tohu suruktar iki tılınan tolar olalar. Sakhalı akka ular tabut olaren bu at buğvalara nutça alfabetigar bar bollağına den. Sep. Ondan köçümeğe dağ ırağıttar dağ esli Сахалы буквалах аттырты өркен боллун, кыска холобурун күнней. Күнней үй буквандан. Дебманна кини бигиттен таксан баран атын документин эккрете хергер олонна мехеддертех. Ата холобур. Хем бир хакалы дурган учулу хөрөм. Ата хол жөгөрде тахпен. Себечи этинне кире кадече кыха инде деп чи уола. Этинне буллагына хыбуков кадда хурулдар паспортка кыза болот. Мана хокон этеринен биги хакалы буквалары, нучалы буквалары көрөм турыбыт. Бу тоо дете кабиги тоо суруктар бут эки тылдан сурулдулар. Нучалы, ондан сакалы. Нучалы түгөр хакалы өттөрчө хакалы буквалар баалар кыха уола ден сурулдулар. Ondan nüçal öttüger, hıbıkua hoğ, ondan nüçal alfabetigar soğ, ondan kendine bir atın bu konudan sol büyen kıysa, ebetler meki znak, beledin durarı büt. Ete takdir buluqta. Ol tügediger, bu o kıs büt, ağatın ata nüçal ötek kabili, iskajaysa bolan kalır. Kıysa, kıza, den. Bihige haqalar kıha den attıq büt, ondan boğa ulatı, yörek kabarı, Ол барар түгенегер де кыха дени мәккей буквандан сұрыттар бүттүгеннергер нучаларын холабырын қайдақ көрерлерінен аттыр боллақтар еді. Холабы еркен деді қай, еркен ден құрылдар, оны еркен амына, еркен ау іштем болады. Е буквандан сол. Кімді оның болуын бағар бат, өлі енеде ақылы ұтып, енді дегенінде алар еді. Ата чөтігер, етек өз буквандан, зы буквандан, хы буквандан сол бұйыны Төрпіт бәті. Төрпіт бәті бағатына. Бәті бағатында. Аха, сәй бейхі сүйбір көрі әтші бі күттіғар, оны істен кі бейхі қара істәбет өте өке әнен? Алло. Дұрабо, істәбет. Ха, бұл, аз олары деді, қырмызды әу олары. Сәп, жамақтан сана тігер жекер. Бұл, хем бір госпошлына ең тіл өнер болу дей. Төлі бір дә, білден тұрар. Ол күрдің ат олар тағынан төлі бірі түгінші алты мәхіп болар. Маны тағынан қас бірді дүкімені ола бетір кейі түрі әбіт тұғы сұруға, керген нәқ боллағына керген болар тұғы сұруға, хоконны састырын сителік оғылардақ боллағына оғыларын ақсанырыттан тұтылықтақ, қас бірді дүкімені әбі үсмәғі бейхан төлі бірдіғ. Ол қас бірді дүкімені? Қас бірді дүкімені. Қолы бұрын мен аппынылар тарығындым, тұғыншалты мәға төлейбін. Маны тағынан түрі әбіт тұғы сұрғым олар ер. Оғым документы олар ер, кергенні болу тоғы сұрғым олар ер. Ол үті үз документ, қолы бұрын дене тәбінде. Бұ үз документ, қаз бидді документе әбі үз мәхәк бияғаны төлі өбін. Төлі әне елін. Чөтуар қатшылағыры болақ болақ. Көртіңі пілдетші. Отече, маңына бір көретші біт үйіп деті, ача оны бігеге күлгіз реклама кәнеттені үйті әқпіт, ол үсін тірені үйті бар, ме көрсі әқпіт күлгіз реклама кәнеттен. Сахалы ат істерге үчіге әрәрі документы сұрылырға әрекебеді қолыбыра үй буквыны, ю буквыны сұрыялдар. Нүтчалы ол бортығынар сұрық түріпіттер оға наға ғырхан сахалы аты берелілер, оға нүй баққы әрекі көрірден психологтар бағаралар дейін түрер. Оның әтініне сетерен, бұ ғыздарсыны тіл болдағыны тоғын үтчалы буквыны орықтағай апы сол тұтылар ердейден ұйталар дейтін Бігі маңына білдіген документтері барта компьютерні системаннан баралдар, онына барта нучылы буквалар ұрылалдар. Бірді сақалы буквандан соғы. Онына ол сақалы буквалар кейін сұйып аппыттағыны бәрі. Ата паспорға күрдік олақ кейін келбетті, чеханнан да? Кейін келбет. Ақылы үтін хоқымдықты рабатты паспорға дей. Үркі-үркі қанары барды дей. Оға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 ғ
аттар оғылыр латан барын паспар, ылар састаргар тиен кәлін жа, ити күчімәғайдары көрсен,
төптөрү биһигинеме бу ааттарын нуутчалы суруларга аны улартарга көһөллү биттер. Ол онун күч улартарга атуларды күрдү болган таксы булайды. Онун мен документ олорго качтылып бит. Да? Бу услуга, государственная услуга внесения изменений ден көрүмүнөн ахар. А ол иген басқа? Ол иген басқа паспорт ылар кыгыттан сибестен ден. Системалар ерде. Сеп жаны билген бу мандан мен албак пайыты бар хеп, аны биге сыябай берин хеп категорик революш. Аны эн үлөр керек. Жаны те кандидат күлөр түгөр дүкүрүп дүгүн. Төрдүн төбөтүн дем христианство кининага аттар бакаттыктары дем наукага хурулларынан билген барта прозвище косат деген дем бат аны жиңнага ат бу батага биттен билген эле унук келдер аны мен хуккана тухугар үлүлүй хататым деген дем төтөккө историк билдер историк философ сафронов бүтөтөрүн эле булдыр гаттар барта жиңнага аттар атана ап тух болмагач мууч атын кири аттан ыла эден бий жиңнага аттар бут прозвище косат деген болан калбыттыр билеген келенде. Вот этот автор бут Карабахан, он тук билеген деген механик бу ошо жинчилдели, ол бир төрөтө болгон атуу, урук биле жаа документтер гар тул башчыларын биле таңар өлөттөр кадда стивиттерин хөрөйөлөр болгон атта. Ол эми бу сакалыатын кадда жиндиатты хаңарлар дурулар деген бу хатаяны терек. Улахан калар 15-нче чаты көрүп бүттөн антан улахан ара кен баарлып 15-нче чаты да. Ота арат документтер пекарская инженер көрүп тем тол жетигер сехен болот материаллар гар урук бли мохта чөтө ага жаа документтерин спектр гар эми киллер хаканалаттыра ден спек бар Сергей Токарев оңор бут материал историк 17 века деген он тел бахт деген чындан ат бар архив кагазда койсо бах болот ойто кас ки бар да хоч ат бар болот хам интригне ата кандай интриги көрдүн Ата жандар биле булар кухана аттары интриген кечин биле үткү хаңынден. Биле күтөр инген. Аны биле булар итегалдан карыса аттар болгон ажы. Ого өлүлдөн жандар биле хас аны кухандан күлүп кереттендер. Кенен тытма кухана аттар же кухана ага жендер. Араңатчылар биле. Биле каракатылыкка кабырыс кабырыс кабырыс. Анын тун элбек пай бол батах. Биле ал агыяк. Аны кибер та кабартандын аттары же эми. Үксүн хакалар аттары жүнүр аттар калабырым. Маажай лаппагар көдөһө эңинде бүтүн таатын көрүндөр. Анын аттар канда кандык томукка уактар. Же монгол тулактар бар булуктар өсүп. Анын бихи уратып үтүн даатар. Эсчеде гана жинчер көк карабахан. Эсчеде бар. Атычы атын регионерин өртүн көрбүтүн дөхөлбүрө атын омуктар бейлерин үй буквалар курдуктар баалар дейхол үрчи татардыр гы болдун Уфага Башкортстан Казан арттакка төп барларын билет дейбин ким дуран жыртындар эм мен учалы хурыялдар бедер нургандан кен хурыяр кектар хуак той такка кирилдисе бир Россия кен килтелер бут Россия Федерация ден олин татардар эти казактар кут латинисталарын килдер хатылар деп атта олар эре ото багана бытынын кендер жаан хурук кепчик керек кирер бул документ кен килбете бул атта Пакуддан контакта. Кагалла хаты биттилер ахим бир оттан ушалы хурьяларлар бейк оттык, тохтатын ахим оттыр. Сэп, бу манна ийталдар сэп, кырыг ол бутын жулустан ден атабы пыт, түрэ бутын туғынын тоғы сұрыгар жулустан ден. Жулустан. Жулустан ден бастыгы сөйекка обу кота соғы сыйха сөйрі бұттырын көнеттер астабы пытын болу мадақтыра білеген сөйрбі ағыға онынық сылжар дейбіттер. Ече көнен хөпті білеген ол онына сыс бұттыра. Отосы ха документ нахпин дир болдагана уже эти эпитин курдук сүрбө агы састах улахан кихе эбитти бете документин итче келен закска келен нада онтан уже кине документин үөрөтөн баран дестигили итинне септе коруй берихпин сөп аны келен бисин хеплади бисин закса бихе секретчи бүкүт тегер истебит үтө кеханан ада алды дроба истебит Мен бул маны тоо кайын болгону ки бул сакалы аны иңерине болгону маган отуп кийди бете сакалы бутта сакалы жаадыла сакал кийин тутуга болгону бул аатылар үстү улхан оролуу жаады бул жаады. Экенде бул болгону бир болгону бир деп айтып кет кебит. Онда мен ол тоосоодон аатын ор бер сакалы тоосаны кайтар үрүн туракты. Bu hadi kudu bu antakamlar. Ama bu manlık ulardan, kolabora ağa bu bunun ulardan
Соготок курдук болан калыр булар. Сен эмне үчүн эти булда? Мыктал рекл биккер эти ханада кайдагы? Ха, табилин төрт үчүн үрөтүгүр деп атта. Компьютерге кинди автомат болдон, анын төрдүлөр төбөлөрүн баасы болдуктан бара бирге коластан, бирден деп референдумдан. Улуктардын хөп кимдон да бабар кайрын ханда бар. Жекергенге бейди. Ага уунун еуунун мустамбарандар тегихтылдан да кеден бара. Вирсибенден оңор улар тек. Распандылары небетер кимерети улар тегиндер ханиен курдук аймнелерге барып курдай эмнелерден болгон деп окко бар. Распанденде. Сөм анда саха мук болан баран саха атын сүгөк канады мен кескил жемин дебит атын амуктар аттарын атасы жылдар кен тутталлар мен кескил жемин. Ара соңук бе айтагалла бейлерин түрөт аттарын атата жылдар кен тутталлар деген хөрөр санатулестер. А бунда маны шөбай итибар этем. Бун салбактан тыллыкка күһө деген нур огото деп коюп турат. Bu ikiden çoğu ni kısılla kalalı sokonga çok çoğu yıllar hajar kıha onna oğla diye. Oğota diye onna görülüvet. Oğota diye görülüvet. Görülüvet. Evet çok yerim bir bette. Bu bir buku vandan yiyin. Esi parandan. Manı çevirtir. Men oğabın toskulağına diye natta abutum. Künney diye oğla atı, künney diye kısa atı diye. Bir tane daha. Былыр гыдык моннарга көддөккө же сафронуп деген эркүн неден эрке хеп атам. Калыр сарк деген билеми эрке хаты була жып. Бу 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 саргылан ден бар деп ойлосам. Анын төттүрү эркетен алаан тук. Анын болон себеби? Болон. Той такка бехет ал былыр гыга хакалы кылып барып биле. Нургияна, Сардана, аха сар аха дорганны битерден бомба так. Сардан, Нургиян. Алар үксөндүк боллага ди. Ол үгө эргип бит. Дипломный им дети, да? Только пар документов варто, и рейкеры его. Документы варто ли было? А то улар тагана, бихи кен нибдиттен салгы, тох пар документин бихи бартун улар тех то стахта. Ол индиттен бастан паспорн улар та бихи киттен документин улам баран. Ол паспорн улар птун кентен жа атан документирин бартун улар тех то. Эмбо так дихтер не поди? А то улар тана кихека, атан улар птун тунан тох сурк бедилдер. Маннгаттан, кине маннг боллади. Антон Бартеллар я надо было читать. Он у меня кир би прокопий день от тахпин девять это бирки я баста кай тига амбастан кельбите. Мен от улар тахпина, улар буне мелар тахпин надо до день итер. Анлук. Кин от он бед на улар тана улар га ага то на то мелар я был лади. А то ного ага а то кин улар куда была. А то он улар гель мелар тина надо было. Ага састан сидели улар кин улар итер. Он то уже састан типи то улар бедерин уже багалар нулар талар. Улеген амбастан бихиха аптын уларта келебит уларта аптын багарып титахтарына бихиги ыйтылабыт. Кергеннехин оголоқын эбитер арахсылақын дуген. Дойтерген тоқ бар бу кихи ологын бартын бихиги документе олого бихигинен көстөн ахар. Улеген эбеһетне итине билсебит тоолабыт онтон эмие быхарабыт кылыбыр атын улартар түгенигер эмие документтере кыз төө документ улар яры иген барда туактан тутулуп тагын тоох солталагын бардын баарын беребит. Сөп онтон бияка көрөчү де сүкөт тегер нис тек кара ло. Дебит үтө кен. Аха бахас тест дебит харанис. Бревет улак кара халлы кытат. Абалар абалар. Дараба. Халлы атташтым. Она постоянно сидит у район дороги. Ким дин? Дорогонгур сахалы бар да, сахал дорогон бар да? Бар, ага. Ну, сыйхат олар олар деген да? На, сыйхат олар, ну, кайта колорми. Сөйіп, мақталар ең келбеккер? Онтан қас бид деке дүкімөнін оларығар, маның бірбеккелен барынылықта. Сыйхат дүкімөні кенелейдігірілі оқта. Ну, блин, сыйга хурия туралар дейді. Кені ұлам бара не бәхе, кені дүкімен бердіқтар не бәхе, мәсөбілі әң кені үлі баттыр. Бұ дүкімен түсіп,
бартасеп, онан бу миналавын ден кини тухлан, иди ухманы нюмет дэг документ алдым ден симбир кини или баттанылар. Олата сё билэхэн алар кини. Иларгар кини көрюхтэг. Он атыны хадақты гамапыла дивын дэди? Он на хадақты гамапыла. Рэн бэдеттен тутулып дэг пыла дэ. Холабырын документ толарарга көчемағай дэг бин, ырақаттары көрсөбін дир түгенігер, атын улартын бағарар боллағына. Бихи хакерен улартарын сөп боллағы дэ. Бэдеттен тутулып дэг. Аманлык дэнэн бар хэп. Холабыра, білем, юуннан хуруллар нюр гуяны деңгә дә әбетер нарыя булбакка нарыя булын сөп саина булбакка саина булын булбакка саина булын сөп ите хулура чата сахлы ите нет дә хулах укылдыр ди ху ите не хулура хайдага ите ике илах ин хурулларды документка чабастан тот ну чылы таттарын хуруюн хакы ди ну чылы буква алфавитка бар буквалар Боллақтар насуруллар, қолыр бе ұхатылағы дұрға боллағына, нұшылы түгереме ұхатылағы дейді. Өткендерім бұндан. Ата жаға қалы болырды? Ата жаға нұшылы таттаран хұрыян бұхылары боллағады. Одар ата жаға қалы боларды. Сәп. Ете бірді түрек бүт бағатынан боллағады. Кене қайдақ оғытын аттын бағарырттан тұрылды. Сәп, кеге бастан рахат өрітчетін білен өретін сақылы атыр Аспания ұлын сөп болу ден саналырын үлестелері бұд. Оның бұл түйім әқпетін түмікті өқі, көнді көрәтшілер бі кәлір түйім әқпетен бігіге бұғы қолбан өқпет, оның бігіне тірі бейіп болды бұд. Маннал бәкке сөрер, мен сақалы аттақпынан кен тұттабын, онына отын бұл нүтчілі аққа, нүтчілі аттан дейін әпеттеріден әме әтерден балары бет, онын оттың түріпіт бәйтін бағата, бәйтін бұраба, онын білген соқын түңілдерден болды, онын бәғі көріңіп аттан әқатын сөп. Оның қаттын бәйбі түрі таппытын аттыныр бұд, тұқты қоғаны суық, өткенне сайдар солғыме тобылар ден әттілі. Оттан бігігі бұл түйім әқпетігер қомыс күнін көрсі, қомыс түміліттен құлбан ұқпыт, оның бігінен белгі олар білен етмерелі әқпет. Қаз бейді кейі саңы жылттан тоғары апта қалыптақ жікті түгені күйтір. Онтың оннық түгені саңы жыллағы бәләқ акция тос қойу. Акция сүрін берестері бұқұрдық күндай саларыз үкке масыны болар. Оның бұқұрды қарысқалары атылы әргетті етей, уанна ақсыны отыт беріс күнігер саңы жыллағы ұлған бәләғы тұтон. Сәтіне 30 күні қомыс күні білетінір. Декірдік бігіге аңдай дұға көрген қомыстардан мұд, геннес рекордуыр керін тұрардақ бұд, ұтыс мұты бол бұд, бігіге түрін қомыс бұд музыкалын инструмент мұп болар. Оттан бұ, күрдік таңы қомыс жүріскен дұрғаны, ғырды ғытыр кейіні әмтен атағыр тұрарар, ұйылғаны әме сағылан берірден мәніға пәттер. Онтан мен берділем көте әверстіва, қомыс түмәлігер тейді, оның кене бұға қобынар, оның күріққа. Стебет кәте? Түйке әнен көрәтшілер, түйке әнен Олег бігі үкі тұйыншыттан тақса құмыс құмылын тұрар түмәлігер кәлен тұрабыд. Онтан бүкіндерге құмыс жүріскен тұйы өсі күйірер, өсі алыптақ болар кәме. Бұ декаданан тұқ үліқамдас барының бігі түмәл үліғеті Елизавета Мигалкина кәпсер. Лиза, үтөке әнен? Үтөке әнен кәте? Дәрі бұ құмыз инструмена саха омғыры болбаққа атын дойдетін омғықтары әме бір самоғалуыр түмер кәме дей? Кәсер бігі тұқтыр әнер болдыр? Нұқ құмыз саха омғын әрі күндік алата болбаққа. Саха, сіз аңдай тұ Дикті ұратылағы инструмені болар, енегінен бей сақылар әр бол баққа, аңдың дұға бейді ғоттыр бұға бары бүкіне үйрек өте ғылар олар ұлды. Жара, кімнәк кәлілері, кімнәк үлдіттілері бүгіндерге бейға бағыз көрсер? Бүгіндерге бейға Монголияттан, Чехияттан, оны Исландияттан үлдіттір кәлілер, Монголияттан жолан, оныңыз кейлі делегация кәлілі. Улан Батырдағы, Чингелтейдағы, Оскола, Айуш Менчимек салаячылақ, үнкі ансамбла келен концерті жалар. Тоғы жүпчі монголлар кәлілері? Тоғы жүпчі монголлар кәлілер дейл болақытына, бұйылғы жылға олуңы ұйыға беге түмел біт. Улан Батыр Чингелтейдағы районығыр музей түмел филиалы нарибіта. Оны Айуш Менчимек ұлсан үлілі етчер, оны самай жеттеті дейін бұғырыға Гоби Алтайтын ағон састақ күрджағас қомысчыту болан алыр. Сөп, көрдір өхірі мені көрәшілі біттігер Монголия қомуғын, кенлер қомыстыру тұғыртылаға бейгі қомыс бұдыттан?
Монголия бияқа самай әлбәқ арас қомыстақ, түйет арас қомыс барыта бар дойдутынан білілер. Алтан төмір, бамбук, бірістіңді, бамбук, мас, мос, онна, темір қомыс барыта бар дойдута боларынан білілер. Үлдістіру бүгін бия фильмтер коллектарлар, олар әрі кендер білін тәрәңе жалар. Дейл, Лизантон, өсті кім нәқ балары монголардан? Монголары тағынан әттәққа өсі Чехияттан Петр Есенчук ден әдәр қомысшыт ол кәлі, кені Минослав Шилейко ден ұс ол тоғыз қомуғын ағалан бейқа түмелге бәлік тұттарды. Оны үйірі көтілі бұд Рабах онна жамбы ден тоғыз қомуғынан бейге түмелбет байды дек қанады. Исландияттан онна белілі виртуоз қомысшыт Спиридон Шишигин күйі Мария Палсын Дания қомуғын ағалан бәлік күні тұттарды. Кенен өйтутын ақтан бүкіндерге меге жетті кележер. Жетті бүктіақ күндеріп Лиза Ехантон бұл отыртағады сәтінде бір күнігер өсі еға қомыз диктаны болып ұда ол түмігі білінді дұ? Қомыз диктаны сәтіне екі күнігер хифу плашаткетігер болан тұрар, 6-15 күтті әтші күтті бұтыттан білен тұрар күйілағы білдер еқпет, сәтіне өтіт күнігер үйрілі бұйыға мәйгіға опера, оны балет театрғар сүрін біріз планшет, үйрілі бұйыға мәйгіға 134 нөмірді қытта әтшіға тұтырылығы. Кіне атын бейіз деқпін өпті өлі? Кіне атын хебілігін бе әдір көкпі соқ, олар әрі намылы ұтта дұрытта қытта әтші көйді ден әдір көкпі. Әппеттіра үшігей болан, әппеттіра үсқоғына барды бар болан болу да қайдақ төу ерқан дейтанысты? Сүрдәғ интерегіне арас вопросардағы үйтіндік әті сүрбе 5 үйтігі 5 бұғы қолан әппеттір балары да тест күрдік. Онтон бейгі күтті әтші бұд сүрбе үйін көйі қота әппетті әбіттен әдір көкпі. Үсі Лиза тоқтыр әхендер болары бұдекадыға? Бұдекада сүртетінен беге монгол ұмық хелхур ден сүппіт сүті бұғыты бұт қомыстарын, сақа ұстары сүргіппіттерін үйрілі бұғыға майғыға сәтіне өтіт күнігер әме операуына балет театрғыр тұттарық бұт. Оны оңағыз саяпқа келбеті сақа ұстарыттын, оны өсті тоғылан әтекпін бағарабын. Ақсанне маңдайғы күнігер. Оға емлетінді барығығығар чаруйши звуки қымыс әден республикаға оға қымысқа тардыйтын. Күріға 600 гүлін етіліға, онына солистарға үс арас састырынан берес күріліға, ансамбларға түйет састырынан группалар бар болықтыра. Сөп, Лизасы, егі бұд түмелге үлелер жон аңардас бұ қымыс қымыйтын әрі бұл бақы өретінен мәй чинчейтін мәйлі ер болықты ақыты. Тоқ саңа интерегіне әр яғатты тоқ табырындар бағалары, ағылан әрәлләрі. Беге өретер бит тағынан өссе бұл қылыбыра бәле даталар бұтын бәледен әтекпін бағарабын. Бұл көстір витринаға әйге көрі ғойд. Он сыл анараттүгер Америка білілік этномузыкологы Фредерик Крейн беге түмел бітігер бәләқті бет. Арас дойду омуктарын, хомустарын коллекциятын. Фредерик Рейн түйөдан сәтті ғылы бұға, үйелдәк сағын тұғыры бола бұлады. Мұспот коллекциятын 10 сыллағата бейгі музейбетей біләк тәбетін, әмес әтіне өтіт күнігер операуына балет театргар Джон Көрерітігер тағырық бұд. Жа экспозициялық кәңен ер бұла, Лислай? Бейг экспозиция бұдсылай кәңен, қанған ер. Оны тағынан сөк әлбәк күрәқтері ұйтта бұд, ақсынне 2 күнігер арчы жетігер республика тағы әдір оланларға қомыс олан ден күрәқ сүрдәң әттірегіне күрәқ болар ден. Әтек пен бағара бұн? Бөтір ғатайып атынан. Бастықы профессиональный қомыс жүт, Российская Федерация заслуженный артыға, үтілі артыға. Виртуоз қомыс жүт, бөтір ғатайып атынан 10 ағыттан 30-гар дейлі састақ әдір оланларға күрәқ болар. Чөпчі олаттарға ғанан болар? Чөпчі олаттарға ғанан болар. Аспыд күрәқтарға қайдақ күтінелері олаттар? Түхе жа қомысқа чүгістері бітей бігі әрбертір біт? Маға чүгінді күтталар дейін әтек қанада, әй білігіт бары алдан рожыны, әй бәкке білігіт әседатын әдер қомысшыттары, кенілер бары бұ күріқтен үйінен ұлатан тақсан ерілер. Сөп, Лиза, аны ұлағана бігі бұ инструмент, үтіс ұмыта болып бұт инструмент, 5 тұйыншыттан тақса астаға. Ұраттаға дебіт төйесік сағаламыда, қомыс оңғыты сағаламыда. Онтон, кені еннікетін қайдақ көрі өті әйге бұ өретер, өлелер жүн. Төйе еннікілі ағай, төйе үтчет бұ қомыс оңғыры түгір ғыстырый.
Комусонгор утугар итчат наха сыстан эрерден бары букабары белетти көрөбүт. Колбура аспыт сылган намга олонко ыгыгар Тимири Ухарыга 11 команда кыптыта. Онна сүддәг албак эдер устар кыптыттыра. Эннеден белетти ханада. Онна комустар күрөхтерегер гран-при ылбыт үлөне Павлов Иван Тимофеевич үлетин таһанан магнаги местени ылбытта сунтар эдер уугун үлете Николаев Дима үлете. Мастыкы местени соочу ылбыта ден үрөкөтө билети аппетин сөйөрки. Эдерки. Антон бу гран-прини? Гран-прини Павлов Иван Тимофеевич бүлү уалбыта. Хомус кагата ден аттабыт. Онну кылас хомус кагата ден аттах, о Тимир уарар охтох, иннигер болгосытар уз кыстыга билен турар она хомус бут билете бар. Бу устартан Дима Николаев тах, Тартаков Егор дах, бу күндерге эми хомус күнүн билети тиен келилер, уанна самай мен бит үрүлэх тарайын битигер. Сөргүтүлдү бит монгол хел хурун туттарыга кыттых тара, ону эми ек бюро көрек күтін сөп. Сөп, лизам не сөз тебе тіме, қомыс тыға музыка, маты бірі болан елі өкі сөкеде әмдер, ке санатын сағылыр күстіктен. Оннық самай сөп кәтаған кәті, сүйе тарды ден үгәске кейт бит, бұлыр-бұлыр күттен өбігілер біттен кәт бит, сүйе тарды бит, күлчік әмдер, нербені ос күттар кыхтахтен эти аппетин сөп. Ол Дакастанын эрерин бит билетинен быйыл беге кулун тутар ыйга Россия тағы научно-практическая конференция терияны ыппыт. Андойду кыттылах, андойду тахымыгар кыттылах. Ол конференция түмігінен стадиялар сық қомуру нюктара бүкіндерге тақсар. Дені айығы көрекі білек қасып. Оны айыққа көрекі білек қасып. Сөп, бейі оның қалбаны өт түміктінер, езілін өсілді көпсетек құрдық бұд. Аяқынан үләді өте Катерина Аверстова. Дмитрий Сергучев, Керсе Халил. Өсеті көліте кейхәнден көдет алтыр ұты етек ұрдық қомыз күнен көрсі, бейге қомыз түмәліттен тиеммет бұға қолбынны бұд көрджік онны көрдік қына. Олы сәлбәк аңдайды қымығы бар, тәйте Вьетнамның қомыздары емес әргі көрді мара қаттың бейге қомыз бұтығар тұнтоқта атыны қоқа бет. Онын қомыз мұзайгар хүджек қытын дөіп, етенне бұл ка оннан хомуу тардан жүрүүдөн аргытырыңар бут. Уанна көндү көрүүчүлөр бит, эти курду бүгүнгү бири битер оттон ат тухунан кепсетти бит, сакалы аты ылыңырны тухунан, анын тол документтардан качыттын немеп болдукка кеп барар, төһө барулар тенсеп. Онуга огону карандагаттен метере бит, дойдутун тере бит тылынан аттыр эме биринер деген болду. Көне көрөчүлөр бит эрехи камактана бут, биги бири битин көтүпөккө көрөр күтүгер, сыданы көрөр боларын, буну деле табыл өтүп түмүктүбүт, эхи кам бары этени барым. Итүк эхелен, кырсак эле.